Sebutkan isi kulkas di rumahmu. Telur. Telur. Sebutkan isi kulkas di rumahmu. Es krim wah. Sebutkan isi kulkas di rumahmu. Apa nih? Apa lu wah? Ya. Sebutkan isi kulkas di rumahmu. Tomat. Tomat pilih. Sebutkan isi kulkas di rumahmu. Wortel. Wortel. Sebutkan isi kulkas di rumahmu. Mangga. Mangga pilih. Sebutkan isi kulkas di rumahmu. Strawberry.